Ingatlah wahai saudaraku, di dalam Sahih Bukhari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda menjelaskan, inna fi man kana qablakum rajulun qatala 99 rajulan. Dahulu ada orang sebelum kalian yang telah membunuh 99 manusia. 99 telah dibunuh oleh orang tadi. Lalu Allah gerakkan di hatinya gejolak untuk bertaubat. Allah tumbuhkan rasa takut kepada Allah tabaraka wa ta'ala. Dia rasakan resah gelisahnya hidup jauh dari petunjuk Allah, sampai akhirnya tergerak untuk mencari jalan kembali kepada kebenaran. Lalu dia bertanya kepada manusia, halli min taubah, apakah taubat saya masih akan diterima? Dalluni ala ahadin, tunjukkan saya kepada seseorang yang akan membimbing saya untuk bertaubat kepada Allah. Lalu ditunjukkanlah kepada seorang ahli ibadah. Datanglah pria ini, duduk bersimpuh di hadapan ahli ibadah ini. Bersimpuh, tampak wajahnya yang penuh dengan kekhusyukan, rasa takut kepada Allah tabaraka wa ta'ala. Dengan terbata, wajah tertunduk, dia bertanya kepada ahli ibadah tadi, halli min taubah, apakah saya masih bisa bertaubat? Apakah taubat saya masih akan diterima oleh Allah tabaraka wa ta'ala? Maka orang tadi mengatakan, taubatmu tidak akan diterima lagi oleh Allah. Bagaimana mungkin engkau akan bertaubat? Engkau telah membunuh 99 jiwa. Ketika itu murkalah orang tadi, dibunuhnya ahli ibadah tadi. Genap 100 orang telah dibunuhnya. Bayangkan wahai saudaraku, dosanya 100 orang telah dibunuhnya. La ilaha illallah. Ketika itu muncul penyesalan, tumbuh rasa takut, air mata menetes kembali. Api maksiat dan dosa itu membakar jiwanya. Dia tidak lagi merasakan nikmatnya tidur, makan. Lalu dia kembali bertanya kepada manusia, kemana saya harus pergi? Tunjukkan saya orang yang akan membimbing saya. Lalu diberitahulah dia akan seorang ahli ilmu. Datanglah dia kepada orang alim tadi. Lalu dia bertanya, halli min taubah, apakah taubat saya masih akan diterima oleh Allah tabaraka wa ta'ala? Qataltu mi'ata rajulin, saya telah membunuh 100 orang. Halli min taubah, apakah taubat saya masih akan diterima? Maka ulama tadi berkata, manilladzi hajaba bainaka wa bainat taubah, apa pula yang akan menghalangimu? Siapa yang akan menghalangimu dari taubat? Bertaubatlah kepada Allah, Allah Maha penerima taubat. Maka orang tersebut bertaubat kepada Allah tabaraka wa ta'ala. Dan ulama tadi menasihati dia agar menjauhi kampung yang buruk itu. Ardun su', tinggalkan tempat buruk tersebut jika engkau betul-betul ingin bertaubat. Maka orang tersebut pun pergi meninggalkan kampungnya. Di tengah jalan ajal lebih dahulu menjemputnya. Ajal mendahului cita-cita dan harapannya untuk memperbaiki dirinya. Fanazala malakul rahmat wa malakul azab, turun malaikat rahmat, turun malaikat azab. Malaikat rahmat mengatakan ingin membawanya. Dia telah bertaubat, saya yang akan membawanya. Malaikat azab berkata, dia belum sampai ke tempat yang dia tuju. Dia telah membunuh 100 orang, saya yang akan membawanya. Sampai akhirnya fa arsalallahu lahuma malaka, Allah utus malaikat yang lain untuk menengahi keduanya. Lalu Allah perintahkan agar diukur jarak dari tempat yang dia tinggalkan dan tempat yang dia tuju, yang dia ingin memperbaiki dirinya di sana. Lalu Allah tabaraka wa ta'ala memerintahkan tanah, bumi yang dia tuju untuk mendekat, dan memerintahkan bumi yang dia tinggalkan untuk menjauh. Ternyata jarak dia dengan tempat yang dia tuju, tempat dia ingin memperbaiki diri lebih dekat. Lalu akhirnya taubatnya diterima dan diserahkan kepada malaikat rahmat. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilakum جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.